Siapa di sini tim belanja dapurnya mingguan biar ngirit, tapi malah berasa boncos soalnya sayurannya keburu busuk duluan. Nah, aku tuh akhir-akhir ini sebel banget sayuran dari pasar tuh cepet busuk dan berair, apalagi berantakan seperti ini jadi nggak mood masak. Oke, akhirnya aku beli box penyimpanan makanan multifungsi di online, satu kali pembelian dapatnya 10 piece. Untuk ukurannya 25 cm dan yang kecil 13 cm, ini tuh sudah lengkap dengan penutupnya. Box ini banyak stainless steel 304 anti karat food grade, aman untuk bahan makanan dan masakan matang. Jadi sayuran dan lauk tinggal cemplang-cemplung masukkan ke dalam box lalu ditutup rapat, langsung bisa disimpan di dalam kulkas. Wah mantap, ini kulkas jadi kelihatan lebih rapi dan pastinya sayuran tidak mudah busuk lagi. Yuk yang mau upgrade kulkasnya agar lebih enak dipandang, langsung klik keranjang kuning di kiri bawah ya.